Il était désigné comme un prétendant au trône du roi Pelé. Il en était l'héritier. Comme le roi, il était frêle. Comme le roi, il puait la technique. Comme le roi, il transpirait la joie, l'innocence, agrémentée d'une pointe de nonchalance. Comme le roi, c'était un artiste. Comme le roi, il portait la couronne de Santos. Comme le roi, il a hérité de la Ginga, cet art brésilien, cette danse, ce football si particulier, cette inspiration, ces mouvements que l'on retrouve chez quelques élus. Robinho, dépassement de jambes incroyable. Avec ses compatriotes Ronaldo et Denilson, c'est une référence en la matière. Il suffit d'observer le mouvement de ses jambes pour le reconnaître. Je l'ai vu débarquer en Europe en 2005, dans un football en pleine mutation. Au revoir peu à peu les profils atypiques et bonjour les athlètes complets. Robinho, c'est un peu un Neymar inachevé, si on considère le Ney comme un joueur fini bien sûr. Robinho est capable de fulgurance, d'humilier n'importe quel adversaire. Robinho, c'est Joga Bonito, entraînant, romantique, mais ça manque cruellement d'une chose, de charisme. Et pourtant, difficile de ne pas lâcher un sourire en pensant à lui. Un sourire pour son côté fantasque, pour ses inspirations, pour son art. Un sourire pour avoir confondu Manchester City et Chelsea. Lapsus révélateur pour un joueur coincé entre deux époques, deux footballs, deux approches du jeu. L'art ou la performance.